Sefar géadfáilte isteach an Sodseánóna Hamid Coslí I ggur cluiche Leathcheannais chun Mhic Shigiúir 2026 an ar nátúil Coláiste hOllscoile Corcaigh a tartaigh ar Ollscoil na Gaillimhe agus ád sa cluiche ceannais décéadín se chuang a barc an Corcaigh an dúis tos na bútóirí an Sodseánóna Slú deas ballthisteach tá an bháisteach stadathe agus tá ag súla cluiche map heile an Sodseánóna idir dhá iarna tá anna chumas a chur fad. Deise goinge súlachaf chun ceangar na fórna bheith dul chun parc agus tos nóid le fórna hOllscoile an sa Corcaigh. Sé Aston Murphy hosnóg sa cúldómh agus tá éonad láidir cosantóirí ó sa chóir amach le leití Dan Peat, Dara O'Connor, Liam Evans a Tráchtaire agus Chris Conneely in san lína leachúil. Siad Michael McSweeney agus Tom Cunningham ó Corcaigh I bheith tosnú lár parc dómh agus tá Dornan golóir ó Chiaí comá le leití Rory Murphy a bheith mar captéin dómh an Sodseánóna, Cormac Dillon an éifeachta go réithe na nímach amán san tosathe agus taobh le siúd be Conor Daly agus Ciarán Santry. Ollscoil na Gaillimhe dul chun parca fé mar raníoch a rochna seachtain agus fuair láidir chumá ránathe ag Maurice Sheridan agus taíúnta go siút sa chomórtas freisin ag immert agus mar bhana seir sé Cillian Walsh na Gaillimhe ó thosnóig sa chúl agus meascán idir Ciaí agus Gaillimhe an son san éonad cosanta le Conor Corcoran, Colin Moriarty agus Jack Folan sa lína lán cúl. Tá Bert anna chumasach I lár parca ag Ollscoil na Gaillimhe agus sinníd Bert na Gaillimhe Déardaoin agus Sean Hansbury agus an son ó thaobh tosathe de well ó Sligach, Muo an Gaillimhe an Clár agus Roscommán a hagann siad cumá súltranónar Tom O'Flaherty, Shane McGrath agus Cillian O'Curreen ag immert anmhad an Gaillimhe in sa cluichí réamh chomórte strathe an sa imlíana. Seo a gachard nach mór olh an sa in Ionad Spóirt na Muirdíge an sa gachar Corcaigh an bháisteach stadathe an farc bog ach a bhd níos fear ná mar bhí roiintúirnta clig ó hin sé fearfort láirige ón Morrissey a bheith go bhail na fedóige agus mar derm se tá slú mór ballthisteach an sa áid sa cluiche ceannais an dúis tas na bútóirí an Craibh chun Mhic Shigiúir búta ceirmhát agus fithir fad ag Coláiste hOllscoile Corcaigh ceann bhain taobh hir ag Ollscoil na Gaillimhe tríceang agus fithe de Craibh go siúd agus bhfuil ag súla action maithan Sodseánóna sa cluiche ceathrú ceannais an ceann is fear ag Coláiste hOllscoile Corcaigh ar Ollscoile Chathair Bhleach Lia. Trí sé díag gona héna fithe á Coláiste agus an son ag Ollscoil na Gaillimhe well hín ceannas fear go siúd ar Coláiste hOllscoile bailach Ionad a 5 díag gona nád a 4 díag an bhearna is lú an son atra. Tá ag súl le cluiche map heile dar nó bhíon cluiche Leathcheannais eile a bhí le bheith siúil níos túisce hús am leach líad, tá sé sin chur ar athlógadí marach de bhar na drochaim sé sin dar nó idir Ollscoil na Banríana, béal first agus Ollscoil Chathair Bhleach Lia dóchas éing ach agus gin Sodseánóna chéadúin a bheith go dul ráidí cluiche ceannais chun Mhic Shigiúir. Cuoine comá caiig tar a bheith going agus Mohammed Cormac Gater beag an breise agus Mohammed fós Corman son beag kicking na éire ag tastáil chun na fórna seo scarúnt ó Míchéal. Ní mór an a bheith atra an iarnátúil beidir mar rán an úidir sa Mhic ach é sin ráite tá fuair an láidir teachtain sa ón Gaillimhe Tránóna freisin. Coláiste hOllscoile agus iad ceall bheith réig agus spéisiúlar chlár na scóir héamh na lábh cléan san dúir sé Coláiste hOllscoile Corcaigh agus an son ní cuairtar isteach fiú anam Ollscoil na Gaillimhe dúirann sé cuairtóirí istigh ann mar chin tú go minic is soch in Spórt na Coláiste. Ar réon cuma gachard olh an sa ón Morrissey ó Fort Láirige a bheith go bhail na fedóga le uair a clig in go héon le agus well an dóhéhanis i crathe lábh le chéile be cearcama cluiche map heile an sa Coslí agus sin ag súl leis an gaibhlant idir an dá héamh sa tá bríomhar an cleachta déanta las mod an farc agus lech mór olhanis chun tús a chur le cluiche Leathcheannais 2000 agus a 26 Coláiste hOllscoile Corcaigh agus Ollscoil na Gaillimhe. Is sé sin tosnathe agus Céad Sullivan son ag an Gaillimhe i bur chun tosaigh ag Déardaoin. Iad ag immert isteach dí taobh na lábh cléige sin a fiochan tamach an son ó héamh cuasaí cuaithe bhfuil ní luair agus pocaí an sa bhardíoch an Sodseánóna agus is maithe sin na canílacha anna bhar fad. Beidir rain pastí nach bhfuil nuir sin de féir ann ach leis an droch aimseir fad le seachtaí beag an nús ní thógfa éanaí cheannair sin inis. Ollscoil na Gaillimhe ar an núnsaí beidir bhfuil lábhard an son a réiteóir ag go rá go raibh céimena sa mreis tóg an son agus deis leis an pradcos agus téir an son ag Coláiste na hOllscoile ach chuiristeach eile an son feice ag an réiteóir agus deis teachtaíon taobh sa. Leis deithnas féin Cluiche táirtá Colin Malai
Sin fág ar nasin son ag Rory Murphy, sin in captain an Sean Ona Murphy, Garrett Treed and Lord Bert Shore, ag Irrigay stoppatá sé tarring a shees an son, gan éon cheist agus pegin chéad deis scoráil an so, ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh, ard Rúthar Treed and Lord an son ag Rory Murphy, ach, Chuiristeach go Míchéal ag Dara, agus an chéad chance ar scór, ag scoláir na hOllscoile an so Corcaigh. Dúrachos Coran Cool, bhí sé cleachtas a cool eile riven clethe ach be cearcha me Corey Spóirt an kick seo. Tá iirdeacht I gceist an son ag Conor Daly agus tá an critas ag aige dara. Se tá líonar na maireacht tá siad sás an chéad coolí máise ag Conor Daly ó cloch na chuilte ar nó club láidir pellan sa Corcaigh. Kick amach le Tráchtaire ag Cillian Walsh. Taves around her big oberl division chamad lastig tá sé me Haran lína áfagan son dacratí ag sin McGrath agus é bhailú agus an kick slasta tócha go mar ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh ag isteach sa lára hain sin glúiseach má lastig. Colin Malai ríist dul trasna ó réin nímó se heisiúd agus inis an Farlar Park an Michael McSweeney ó chnoch na grí bhí ard bhlína cosisiúd agus an príomhgrád idirbheannach tucha leotha I Corcaigh ar nasin son. Agus, well, tá siad bra fáinnig ag an tús. Shelbh cumad tá Shelbh Gabhla an tús ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh. Cúlí na bhána teacht ón gic séir sin. Ag Conor Daly. Ach, ag deir tá siad sásta teacht trasna agus Rory Murphy a ríis feicála go mas cé cúpla nóma tá deis an son ag Darragh O'Connor ó na Shamroga hí san Edín inis. Coláiste na hOllscoile Corcaigh swinine for third face score last month and Stu Cormac Dillon and Council Troiristeach a ball agus snasta ag Cillian Walsh coolbara Ollscoil na Gaillimhe istigh ar nóí rifan tá le hamánathe Ollscoil na Gaillimhe a réir chaile ar son sa Leathcheannais I gcóran Mhic Gibbún hís in Ollscoil Limení tan pas sin a mithir straight log Iirecht an son ó héh glanade agus tar sé sin deis éasca le kick slas eile le teacht ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh. Iad soccer níos fear deis beidir le teacht an son an cansa ibrthe trí gus nasta beidir bhfuil seansantá ar cúltá siad sásta lena chorna chuirseach well íl an cansa sláán a go fód beidir meid deis leis an tarna Iirecht agus tá sé sin lag be kick cúg beidir agus stathad ag dara ach ina riir be cearcha meid sé sin chur a Haran trasnán ar an rá seans a bhí an son ach ag dara tugus ar náis agus beag seans eile an son ag Conor Daly le kick cúg beidir agus stathad. For sé cúlín sa clé cehar canna se gona Ollscoil chahar bhlá clia. Is tá fel ag deir teachtamach chuige. Dar nó ganas ar Coláiste na hOllscoile im líana tá Paul O'Keefe. Bhí sé trá mar bhana seoir chum an fion bar néfa agus bhí sé mar rochtúir chumá le chum an fion bar néfa ó héh máíochta de má se golóir ról éagsúla ag an manastóir be sé súl le dultín cléthe canis ag beag dín tástáil ar an Sotranóna Conor Daly deisir an tarna cholína go siúd agus tá sé sin taringthe ag deire ar clé agus ar fóí le chéad seans cailton son ag siúd agus an kick amach a ríis le teachta Cillian Walsh. Níl intas rómhór a bháil seach ag deire bhí an counternach bocht tar an lína an réitúir ag iarraigh go mbeadh cúpla duine tá siad leistigh den stúastólam. Tá sé iarraigh an isir an cúlpáire an fella bhoga. Nis adóg sé an sanna gón Morrissey agus an benacht tucha de Cillian Walsh an kick amach sá well sam go leanómad an níos mó Sular thug sé fé ach tá sé tucha ag deire agus tín taobh hailsmach de ríist ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh agus tá siad láidir san éir. Leis deis teachtar an ansaí ag Emma Daly. Hís fugan is Tom Cunningham chuna sin na smachtú. Cunningham ag glóirtain chuna passahart ag deire tucha sé hnáis. Cá fada le Colin Malai for réine nímó. Malai inis tá seach sa cúing agus cá sé teachtamach. Stí Liam Evans. Evans a Garrett Treed an son, loose ma agus siúd, tá sé fósadul cá sé teachta isteach beidir bhfuil deis an tá an count an Míchéal agus tá an cúla ag deire Coláiste na hOllscoile Corcaigh le cabhar an cúla ach ag deire obair bhá dénta agus well sin tús úntacha go siúd
agus Rory Murphy stola me Gadera an captain of Foreign Tangaval Dénach sin Coolmasha agus Coolín ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh be siad brásás leis an tús sin a ceistan an son féin cosan Míchéal beidir an son Jack Folan ach é sin críochnathe ag an captain Rory Murphy héine is clár na scóir agus tá tús má chuir leis na scoláirí á túlan sa. Leis tarint agus gan éon ceistan son sin in aice leis an Ray Torbig an kick séir amach agus deis tacht go mar leis an Cluiche seo ag Ollscoil na Gaillimhe tá lámh an order gcónaí ag an Ray Tor tá sé tairt buntáiste dómh an ceansa scuilte isteach ní léon fantáiste ag ascuirtá sin áfach agus tucha sé hnáis agus beag kick séir ag deir le techt ag Ollscoil na Gaillimhe rud ag an tic tastáil díreach an iad hocrú an sa seach nómad beag na catan sa ach cúil agus cúlín ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh agus iad contúirte go héanúir nar hen siad ar an ansín. Ceansa number 3 Déardaoin tá iadidir chaundéad ar nóga siúd. And Dave Howland deis teach níos deachrann son caithfidh Ollscoil na Gaillimhe techt ar Nash. Rhaint imthóirí stig sa lár duna go siúd Canas Mulligan ó Sliagach. Tucha an fel chuig an isis agus deis teach an taobh sodin Fark. Smacht go deasan son ag Mark McInerney fear chunta an clár ard fellador dar nó le éire óg na hínse. Tréifh an chunta tug go leochas na máint agus a fellim líon an pas gan a bheith úntach ar an tarníir smacht ar Nash an son ag Canas Mulligan agus Ollscoil na Gaillimhe techt a ríist. Shane McGrath. Chuirteach an son Eric. Tar leis sin a chamad agus chamad a gcónaí. Leis tíon taobh hawl. Shelf cog Jachartí brise tríd anna chosantá dhéanamh an son i Coláiste na hOllscoile Corcaigh beidir go deach iireacht agus deis scóráil in isis ag Ollscoil na Gaillimhe an fearlár park a bogasteach sin é Déardaoin tá sé ag Cluiche anna bhaith an son Fiidir feinach agus beidir gur thóg sé 8 nómad ortha tá sé fuit an son ag Derek Déardaoin scór má. Smacht go deas ríist an son ag Conor Daly cúlín ó chic séir níos túisce mar tríd an son agus obair le bheith Liam Evans ar Ashley Daly. Ní léon ceisna go bhfuil lús úntaach na tosa seo ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh tá deis eile teachtasteach an son ag Rory Murphy well níor ibric sé sin dó áfach agus an tarna ceann inis tá mithir stré Coláiste na hOllscoile Corcaigh. Cuoine go méid an craobh ar siúla barc an Crocaigh déchéadín se chuin le ceannis chun Mhic Shigiúir agus an son déhína chuin sé sin seachtain ó lámárach le ceannis chun Mhic Gibún agus an chéadúir le 10 bliain na craobhacha Coláiste a bheit ar Nash i barc an Crocaigh se chun Ollscoil na Gaillimhe Jachartí an son é sin a ghardaigh ag Sean Hansbury agus ag ar clúdach má ar Nash an son ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh. Leis can éhhealú tá Sean Hansbury ríist. Tróna tá Merv go maithingún gúla mé tús feabhra 9 game Celsius an bháisteach glanta slú a das baile seach ar dáhéh an tá agus deis ní Canas Mulligan ach Chris Keneally ó cloch na chuilthe Brú Tríd an lán cúlíne sin é Jacob O'Driscoll. Ruair maidianta go siúd lámh beánín ard an son ach ag a deire tá seans an son gcónaí ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh agus ag a deire Cormac Dillon ráte go raibh sé sin le techt ar Nash agus Coláiste fecinn son ag an Ray Tor tá lína bán tarngathe agus an kick séir le techt an isis ag Conor Daly an bhar an Dave lína gabh leis ach deithnas féin gic ártha agus beidir bhfuil deis ar scór an ceann son ag taistil ó bhró Cormac Dillon agus an módíreach an son ní raibh deithnas ná deabh an son ach an kick hógan go mar agus críoch agus snastan son ag fear chiúí Cormac Dillon. Leis an kick amach a ríist le teachta Cillian Walsh Gleharánach go maithan san cúil go dtí seo. Taobh hawl ránach agus go leordaoine canúsathe Míchéal agus ag a deire an brise a bhábhar Corcaigh boutáine le ibre trí tá siad láidir ar fud na parc an tá teachta amach an son a ríist tá Conor Daly
Oh, pass furfa fad agus tá contúirt an sa beidir bhfuil deis an sa cool over a dó ag deire Míchéal son bhí seans glóver ag Cormac Dillon ach ag deire be kick cúgfeidir agus stahad a Coláiste na hOllscoile Corcaigh a cad é mar seans an son in na cosantóir an coolbar iad haon mór gomach in sin a bhrú amach le haid kick cúgfeidir agus stahad ach fuis bheith sin den chaileh mar ní bheoh fána ar cinnte an tar na chúla chéile ag a tús inis tá an coolbáre sin é fear na rianáirde géirí Aston Murphy cléite níos chun an kick cúgfeidir is stahad hógant ó Conor Daly an chéad ceann níos túisce a chúgar stréir ach inis an deis chun a bheith fácha ag Aston Murphy Cúlagus gá chúlín ag an bhuair an áitiúil gan an tain chúlín bháin ag na cuairtóiríonn sa ní liúir agus lóna gcuihann san ceann an teoirtheach ag Tráchtaire clé agus tríchain de seansan is caiilte Coláiste na hOllscoile Corcaigh Nis Cillian Walsh ar íst It's an chéad bhauta well chail Coláiste nó chail Ollscoil na galbh sa chéad bhauta go dtí na gona Ollscoil na Bounríon ach bhúidir an tríchain in íag san i gona Ollscoil Technolíochta an Atlantic Sliagach Ollscoil Technolíochta na Múncírí agus an son Carricanis cúlín idir iad hain agus Coláiste na hOllscoile bailíocha clíad a Coláiste an son díreach feice hOllscoil an réiteoir an kick séir le tacht chuirteach an son agus ag a deire tá sé ar náis ag Canas Mulligan fear ligigh tá Spóirt go maith sa chuid tosaigh an sa in Ionad Spóirt na Muirdíge go héansáid Spóirt ar siúlann sa tróna ó hacha go pell Mhic go dtí drapadóir Claisteigh Reinke chomá agus deisianis ag Ollscoil na Gaillimhe tá seans beidir a cúlmáil leanan siad lo tá brúis an son Míchéal ó Míchéal tá bhála go deireach bhí seans glóver an son ag Shane McGrath fear na Gaillimhe gearid tríd an son a gearí le Cillian Walsh nó le ní Cillian Walsh ach Aston Murphy an lámh a chuir leis be cúigfeidir agus dahad agus seans ar a chúl ag an dáhéamh tá coolbar inis a dolisteach agus tá réiteoir a dolisteach tá réiteoir inis ag leabhart le Muir agus tá coolbar chun fannacht se began kick cúgfeidir agus stát ag a deire réiteoir díreach ag leabhart leis an Muir eile an son ar feadh second ach nuair thosnamid ar neis began kick cúgfeidir agus stát ag Ollscoil na Gaillimhe agus seans go siúd an bhearna sin na leidú Shane Lawn tasí Cillian O'Curreen a hógaigh céad seans go siúd tróna Scuilteisteach ag a siúdach nuair dhéanse teang a bháil mála se gceann áirithe san nach irid agus seans im thar stré go siúd inis kick amach an son Aston Murphy ag smacht go deas híos fuing an son ag Rory Murphy sin in fearheim se an cúldómh tríd inis tí Tom Cunningham tá si ag bog a bhd níos fear ní léonceis Cunningham fós a dul an son Cabhair de dhí agus ag a deire siar an son ach gadíocht an a bheit an son ag Ollscoil na Gaillimhe agus seans go siúd Tráchtaire bhreithamsa inis Ceann cur síos an lámh an áirte an réiteoir buntáiste á táirte gcónaí an son agus rúthar maithe dhéanamh an son ag Mhic Mohan fear na Gaillimhe Carrick tá stáiltá sé leis sé ar náis ag a deirdí Sean Hansbury agus inis teachtaseach san nimmer Déardaoin písa maith imar an son ag Ollscoil na Gaillimhe Dígur ní ag socrú isteach sa clé ón collar inis Russ cumáin leis a gitóg an ceann an scuilteisteach agus ag a deire tá sé sin harann seasná an sár cúlín an son ag collarin agus well an fear na leide go dtí cúlar íst ardobrann son aige Ashley tríd na céad leatantá Tír do dénta chun an ceann san na stada ach be kick taobh lína a teachta go deire Ollscoil Corcaigh
Leis passan an Mara an son Coláiste Chéile. Tá fearsta meis las manta fannacht an fel sinna Liam Evans. An Círeach an son fichan an orda tá Bertanis gur techt gardach an é stoppa. Liam Evans fósa dola Turling to Casa Stach and pass him her Nash or Strayach. And a character hurt I go machine a alter Nash. I get her Nash and so James Horgan. Chancek Horgan din a Choragh Horgan a reached Horgan and Council Dirk. I get her lash dig den Hula Ordober and son Fiche Favru. Okay, get her. Colleen Aimsha Agus and Raitor Dirk. Ilsha Umlan Sauce Listen. Well, tá internally road am her bark masha sin a bheith bogach James Horgan and son le sor Colleen the Coláiste and hOllscoile Corcaigh. It Cara Colleen contest go reached. There no current Mhic Shigiúir. Bunny Canadian agus a Hindi she'd Coláiste and hOllscoile balle Cleatar bar agus Corcaigh agus Trucha de Crave Caputa shoot. Countdown Govil agus a hochtig and British fight get Aston Nick Shane McGrath tall loose of Arcane and pass get Cluiche D Mark McInerney Sar Fellador Nish round had all her Nash D Tom O'Flaherty Far Vuio there no O'Hunte Vuio and Banish George ne Morris Sheridan Dimmer Shane Cravica Illa Airing Noka Shagas Noka Shots very well Desh and Son agus and Count on Nada Celine Ton Cool Untagon Son Ollscoile Galva Llaunig she treed An éascar father and son Keist fé chosint Corcaigh an son ach Shane farshin reached own Colleran and nadige shins Líon Tá agus a brabna súl ní latra ach an bhearna is lú ard oberdéint an son agus a hic sé go raibh deis landse agus ige deire an cool nadathe sar cool bula déanach an son Sin réitor can teach seach an leir le couple of dinner. Colleen idrna fór na máise ón Marsig míú de chúis an chaint le bheithineisige le Shane McGrath agus nuair bhín paiste chaint mar sin ana bhinic lean an cárte de hort éigen agus sumgur dach buí a bheits ar i gabhn áras a go dtíre cé me seachan son tá Shane McGrath in leabhar an réitóra ní mór tá siúd inis a bheith airach Colleen idrna fórna Cool mahan son aimse Far Russ Comáin agus í go mór Nash in san mar cé bhfuil níos mód an sellh beidir tris a bheith Coláiste and hOllscoile Corcaigh ar chlár na scóir ní leattar ach an bhearna islú Brian Cogranis fel cailteach dint go maithe altar Nash Tom O'Flaherty Muiní na tacht in Ollscoil na Galibh díghar ní gan tá Ashtar fada go leor le déanamh níos túiscear madan Shansig Brian Cogger Ouncy Ella Hosnúdóh tá siad láidir an Glíán Howland son Colleran go háirithe de sé gáfuintin chéad seans beidir gceart an sud tráóna ach sa bháilt go maiiste an sonnig an coolbar agus glante Aston Murphy sin sa fiú nómad an sa in Ionad Spóirt na Muirdíge Corcaigh tróna áling an sa le map helagatí seo agus an dá héamh anna chungra chu fad le Míchéal Coláiste and hOllscoile Corcaigh techt bouthháin eile can san ibre tríd agus ruúthar maithe ana bhrísin sonnig James Horgan Colleen again níos túisce ag deire ardmhleáil déanta ríist agus cé eile a Canis Mulligan ar Ausen down gotí se clúdach na parcha agus ríist deis más scorála cailte i Coláiste and hOllscoile Corcaigh Shane McGrath McInerney inis Mardash bouthháin eile agus smachta go deas an son Sean Hansbury Tá fearmhór ar an dáhéann sa trónach tá roiintas nimar óir an chailh Anna bhúr fad agus well tá cinnte go me si gur grind tí áir a chuirteach chutha ar bail Ceann inis ibre tríd pass fuair bheisteach antí Shane McGrath a dullar ruúthar má tríd an lán Colleen mar cholúdar an pass scuilte go deir tá treoir ó Corcaigh go dul amachna sin a bhailú ach bhí sé sin go míad leathach a deir an réitóir ón Morrissey agus kicks ar éasca go maithne sé teacht agus deis Colleen an chóscóir
Is an réiteoir ag tug an nóta den achtra bhfuil cáirte le teacht níl. Ach, sean scóráil inis le teacht. Tá an líne bán taring an son agus sé farchúnta an clár Mark McInerney. A bheith I bhail an kick árthas agus deis gan na fórne a chormú beag Ollscoil na Gaillimhe brasásta. Cuoinnig tús úntaach ag Cluiche an hOllscoile Corcaigh chéine dóir clár na scóra go luath. Ach an son an cúl ag ón Collar an scór dearnach. Ag Ollscoil na Gaillimhe agus deisir cúlín an cóscórnis ag McInerney tá sé sin. Tóiste agus tóiste go maith an dá feinte mar thura agus an géadúir tróna na cuairtóirí gafa chun tosta an tá héna ceathir le héna trí ard scóraigh Mark McInerney. Is an ceann sa smacht a ríist láidir san éirbhí mé agus is an déanta go dasan son Cillian O'Corrine a ríist ard felladóir na Gaillimhe. Cinnte go me sé lárna an planana páir deis ríist mlíana agus í a tóir churn nuhó a bhuagann de garisteach an son tá Mark McInerney ríist iling anna chéar an tros ó McInerney ach ar héamh na lábh cléin ílan an tarna ceann ar stré bú tard fé anna felladóir sethe in kick dearna go maithaige ach an ceann son díreach ar fóríl. Ceann guard an tros a Gaston Murphy. Ollscoil na Gaillimhe tris teach go mór isteach sa cluiche le den ómad an ús. Is Tom Cunningham. Smacht go deas is an son. Deis Kieran Santry a réine Charbra. Lagíir ag a deir beag díma ortha le chuidas an seansan atá. Carúir tá her strain is a Coláiste na hOllscoile Corcaigh. Agus na cuairtóirí fós éon chúlín amháin chun ceang an tá. Is tamlón a rih kick amach ag Cillian Walsh. Chuiristeach an son láthraigh bán feicethe. Go Geirig and Corcaigh agus Téire Immert an son ag a deire an réiteoir trí sé ag lécar Nash agus níl Déardaoin Rojas leis an gin árthas á bhí Geirig ceann mar a thógant ach ag a deire beag buntáisteachá beag seansacha agus iad an tréimh sin is scúlad I gceannas le cúpla nómad an ús ceann san seach sa chuún obair le déanamh hall an son agus ag a deire Coláiste feice ríiste ag an réiteoir brú go mínta leithagatar ón Morrissey agus seans máise ag an Ollscoil áitiúil teachtamach Shelf Cailte agus kick séir le dul dus na cuairtóirí boutáin eile. Má se an dá héamh a cailún Shelf an son. Nóta á tógant den nachtra seo ríist bhfuil cáirteil teach tá cáirte buí cimid an second cé atá imtheisteach an leabhar ón Morrissey ach cos an tóir Corcaigh atá a gceist. An kick séir le teacht máise ag na cuairtóirí. Míchéal é seo. Tá sé tógant sa chudáma. Cúnómad agus round secondary fácathe in san chéadla an deisinis ag Mark McInerney. Leis ag tógan ceann son ag taiste leige ach tá sé ag a deire taringthe ar dheis má se na seansanna á grothú go cinnte ag Ollscoil na Gaillimhe ach níl beidir le feiscin fós ar clár na scór. Achas na ríist an kick amach sin bocht agus ag a deire tucha sé an astí Austin Murphy. Deis go maithúna síanamh an kick amach ráisin. Tris tús splóideach úntaach níl ar an áitiúil chuma sa bhí tá si beagán in colateach agus níl éon scór aimsin is a chuile den ómad James Horgan
leis an ceann Dearnach agus well Bertrish Búlan ar Cocaigh an son to Chittring níos mún éonar daileach tá fearr na hOllscoil an son séir leis hain seans an son ag Emmett Daly tá sé sin garadách an son fearr dara tre sé chuir seachtaí lámha Cillian Walsh agus deis ag Ollscoil an Gaillimhe teacht ar ríist. Héna cahar gona héna trí an sa Cluiche Leathcheannais bhí mar cappa go me se seo an tarna Cluiche Leathcheannais do chuid chun Mhic Shigiúir ach an chéad ceann níos túis go chur ar athlógadí amárach Coláiste an son céimena sa reis feice an réiteoir agus an ceann mar tóca ag Coláiste an hOllscoil Corcaigh scóir ag tastáil go dóise tá si dimmerthe amachchas an immert agus an scóráil iirecht ard Gaillimhe teachta isteach an son agus ag deire an cúlín chláirithe well bhí an táileo leis a gceann áirithe sá iirecht ard agus well tá muid cóthar an boutáin eile sá scóir maith go deire. Gáchúlín in isise Conor Daly. Chéad scóir le denómad acu, sin sásta sinna bheith acu agus sin chorm den géad bheith an sa trónón an ceansa híos fún a smachta go deas a ríist ag Conor Daly an a felladóir se fear cloch na cuilte ach ard cosan de sigan son ag maintre na Gaillimhe agus a ríist cúlí Conor Corcoran déanamh go maith scuilte fé an son Lechúlí Lár Brian Cogger tá sé gimmert le bhfad níos mó muíine ná mar bhí sa chéad nó man thug sé tamlín ar sacrú beidir an tros nó an aistear a bhí fada go leor an Gaillimh a rág beáín murgach iad ach a níis iad gob ar gob an lábhan áde ag an réiteoir an buntáiste tucha ach tá sé sinna mithir stréimáise léise ar náis agus be kicks ar eile le tacht ag Mark McInerney le go rá go bhfuil Chónómad agus rein secondí fácha in san chéad leat a go ná nuamh mór an stadna sa chéad leach má se ní mór an le churthaigh an réiteoir leis ach tá deise le níis le teacht ag McInerney Ollscoil na Gaillimhe churthar náis chun tosaigh bhúidir churn Mhic Shigiúir go Dearnach ar leis an 2022 má se ní bhfad ó chuin McInerney inis iling anna chéir chuig an kick Dearnach leis go tó beáin ar héamh na lábha deise agus ar fóríl tá faidige tá irdachta ge ach an taobh sa farír agus ar fóríl agus sin an cearú irtan níis atá me ar stréacha ar chláir na scóir fós chorm héna cear an taobh. Leis be an kick taobh lína bhármhar na hOllscoile áitiúil an son. Gan mór an sela bhéim heistechadís na tosa le tamlína nús agus cosanta na bhahan son ag Colm Moriarty. Círíoch ag immert leis na Gaillimhe an sá, steachchanis agus deis ag Brian Cogger teacht. Go deire, a ri leis ag chuirtí Mike Maughan. Siad compórtach inis go maith meas na gosantóirí, sé sin Ollscoil na Gaillimhe. Nómad fácha sa chéad le. Dún go mé géan fanán an sá. Má sé fedóg an réiteóra a churthaigh deire leis an géad leathan sa níis. Díag ar níg ag ascairt na peileamachchan sa dí Brian Cogger. Fannacht híos an son tá Tom O'Flaherty ach tá lámh ard an son mór haimpel ar Colm Moriarty agus deis ag na Gaillimhe teacht ar ríis an fearr mór leabhar Parker sin é Sean Hansbury. Tá dachirtaí an son mór an dulchan cheangaíanamh agus an fel fácathe in níag trasna an son ach bhí brú na teachta seach nach raibh ceadathe ar an réiteoir agus deis ag na Gaillimhe teacht bailfháin eile. Lán cúlaí a teachtamach sin na Colm Moriarty. Leistigh an son tá Tom O'Flaherty ó bhuiód ar nó. Leis tá muid dúrcha me seachtaí amcútamh gortathe. Corm, ísio go máth scórála, cléir réasúnta, peidir go nas Clóise sa tarna le. An dá chúl Luachford ar nó an chéad cúl ag Rory Murphy, Coláiste na hOllscoile an sa Corcaigh agus an tarnicán an son ag Owen Colleran. Das na cuairtóirí, peidir go bhfuil deisinis ag na cuairtóirí dul chun ceansla me an adóg le hama séite obair le déanamh an son ag Cilín Ó Corraigh é sinna gháil tá sé gard an lína dír chamad heileistigh ag Ó Corraigh tá sé brúta áfa go míid lethe cair an lína be cicséir le teachta go siúd.
agus deisiúána le mit imthós cion an tríocha nómar an tá má sé féin réiteóir bheith sé. Caig turbheith going arnú an sa tróna. Cléigh ceannis ar siúil de chéadín seún I barc an Corcaigh. Deisina sig Tom O'Flaherty. Pass mar tucú ag an son. Tá Coláiste an hOllscoile Corcaigh beganin I driblód an son agus tá deisina sig an son ag Tom O'Flaherty. Harnáise hain sé. Ard cosanta dhéanamh an lámh beganin ardach an réitear ag scuile fé ard bheáil déantar iartón colorin an son agus leis sin an adóg Leathcheannais sétan tá I Corcaigh in Ionad Spóirt na Muirdíge agus na fórna dolisteachtaí na seomraí festais gobar gop coolar chúl cúlín ar chúlín tá siad ar hOllscoile an sa ag an mar sin scóir Leathcheannais sa Leathcheannais chun Shigiúir Cluiche sé Coláiste an hOllscoile Corcaigh ag chéna cethir na cuairteoirí Ollscoil na Gaillimhe ag chéna cethir fanna gíling. An son lús maith agus siúd tá sé fósadul cá sé teachtasteach beidir bhfuil deis an tá an ceann son Míchéal agus tá cúla a deire Coláiste na hOllscoile Corcaigh le cabhar iireacht agus deis scóráil in ag Ollscoil na Gaillimhe an fearlár parca bogasteach sin é Déardaoin tá sé ige Cluiche anna bhaith an son ach denas fin gic ártha agus beidir bhfuil deis ar scór an ceann son ag taistil ó bhró Cormac Dillon agus an módíireach an son ní raibh denas ná deabhanis Russ cumáin. Leis gitóg an ceann scuilte staach agus ige deire tá sé sin Harran Chasnán National D. James Hargan seansaigh Hargan duine chur a gá Hargan a ríist Hargan an ceann díreach ige deire leistigh den chúla ardaburden Dimmer sé an créimhacha ile éiring nócha sé agus nócha seacht beidir bhfuil deis an son agus an ceann nada sa líntán Cúlúnta an son ag Ollscoil na Gaillimhe agus deis ar cúlín an cóscóirne ag McInerney tá sé sin Tóiste agus tóiste go má an dáfeinte mar thur agus an tóiste tá si dimmerthe amachchas an immert agus an scóráil iireacht ard Gaillimhe teachtasteach an son agus ige deire an cúlín chláirthe bhfuil bhí an táileo
An Cluiche bhuachant in san triconómada tala teach cáfis nach meach anbreis a tastáil chun na fórna seo scarún tóna chéile mar tá siad gob ar a gob in san chéad le seo. Thosnig Cluiche na hOllscoile Corcaigh a bhad níos fearr agus ag a deire Ollscoil na Galbh críochnú an chéad le bhad níos láidir agus an cúil sin i techt ó ón coloran ó chuman Fádric Mach Fíris Russ cumán tá siad fanachtnis a cúpla muir leis an barc a rásnú agus dar nó nuair tá sé sin déanta beag deis ag ón marasí tús sa chuir leis an tarna lehansá agus ar a leid lehar a clíc chun a dheiscint cé a bheith go dul dín Leathcheannais déché dín seo chuing. Gannach éon scór amháin gá faointe teachtó chic séir sa chéad le, beidir go bheith chomist ceann na goile in san tarna le tosnan son ag an réitóir Fort Láir agus smachta chéadúir go bhar lár parc ag Corcaigh sin na Tom Cunningham ach Choiristeach agus siúd agus go deire an réitóir chun focail bheith ag an son le Déardaoin bhí focail ag níos luas i chéad le as dulmanis go dúcha cárta buí mar bhíidir sais ag aragónt níos túisce agus bhfuil go deire tá nóta eile tócha tá tá an son leis Cluiche na hOllscoile Corcaigh techt éonúair amháin eile. Idir tús maith chuir leis an tarna lehansá Cormac Dillon cúlín maith ag siúd sa chéad le ibre Nash an son agus idir don óchuine go duine brúan son agus speidir bhfuil deis le teacht an son ar cúlaigh tús an tarna le ó Míchéal down an son bhí seans glórmhar ag Conor Daly ach an cúla búilt an son ag raspart iirecht ach ní héon bha seans caiilte agus iad fós Cormac be cicúbhéidir agus stad le teacht ag a deire ach deis glórmhar an son ag an tús. Nes an cicúbhéidir agus stad agus deis go bhfuair an áitiúil dul chun tosaigh scóráil ísle go maith ach anna chosant ón dáhéamh James Horgan Hogan Counsa Lagíirt agus siúd beag an nibróg sé go deire na dhéananig beag an tarna seans aige cicúbhéidir agus stad eile le teacht ón taobh sod na parca agus well bhíidir chun Aston Murphy ag léich an tosaigh tá siad idir chá chóirle an son nílas go fós cé thógaigh ach ag go deirehil tá siad chun ceann mar thógant an son agus dul Nash ag go deire go fada le Colin Malai seans ag Malai inis teacht ar an ansaí dóibh chá nómad catan nílíonn scór fós feicithe in san chéad lehansá ach deisianis ag Cluiche na hOllscoile Corcaigh breamach an son dín Clíháin Hawl agus fear amach a dhéanamh an son ag Ollscoil na Gaillimhe leis cá sí teacht dín taobh sa thuaríist Muinte marthirí gléich na pelle híos fúne ag deire seans an son ag Liam Evans é rasnú Evans fós a dul gan éon rud ag oscail dó áfach agus caiise dul Nash go deir James Horgan anna chosant an son ag Ollscoil na Gaillimhe ní sé géile óirlach leis an drílig den éigent iirecht gá feinte Mac an Ernie lá ábalta ar an déobh eile ach cé tá go habalta dhéanamh dulscoil Corcaigh sin íon ceist gan aon tris ceanna riil go tíise beidir go trílig Tom Cunningham inis Neil Fowler cosúil Nash inistí Conor Daly gá chulína go siúd sa chéad le ceanó nimmert agus ceanó chic séir a siad féinach tá se le chun isis le nómad go le Seach sa lár agus smacht an son Rory Murphy an cúlaigh an captéin in san chéad le an captéin inis a tamán tríd beidir bhfuil deis an sá le teacht ag Cluiche na hOllscoile Corcaigh agus ag a deire tá Lagíirt an son ó chosa Cormac Dillon agus deis ag Ollscoil na Gaillimhe teacht amach an son ag a deire Nes breúar fad an son le gánómad go le beag luchban isteach na Gaillimhe brá sásta ar nó leis an cosan sin sé mar Sheridan ó bhaile Muirdíge tá ceannas íorfelladóir le Muirdíge brig sé lo fé bit nach 10 líon bhí sé go mar gréibh ile éir nócha sé agus nócha seacht agus íor bhana seoir fé fithe Muirdíge is sé chomá tá Coláiste an son feicithe ag an réitóir agus deis ag Ollscoil na Gaillimhe dul chun tosaigh ag tús an tarna lehan son Choiristeach díreach an leis an réitóir agus seans go siúd an isis ar cúlín
dúbalta sé well ní thar siad fé tuag sé náise go an san Mark an airnig agus cilín ó choín os na branig sa Gaillimhe. Scóráil gan go maith tús an tarna lethe iirecht Gardaoin ag Turlington is stig an son obair le déanamh áfach an son ag ón Colran for sé coolúntaach sa chéad le ach tarrant a dhéanamh an son agus deis mar an son ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh teachtamach lámh an order fad an son ceartach an réiteoir sin na héide. Dígur níg iad a teachtamach scór na gan go maith beag na cúdómid catas tarna le ní léon scór fós feic an son. Fós héna caran taobh tamán tríd an láirís mar a déanta cúpla Rory Murphy an pastach uig. Ní is a gaiin cabal an feile go deir tá sé náise Coláiste na hOllscoile Corcaigh ach tá sé sin trasna an chúla go deire. Beidir go sin níos fosa chuir Haran cúil an réiteoir chun ag léigh ar náis. Tá nadóg sé an son tá sé dúr cinú go bhfuil fear na Gaillimhe go bra ach ar fóríl ag go deire. Agus sin cuaicéin de seansan is tá caiilte ach fós ar chlár na scór héna caran taobh. Focail chuna bheith henis son le Conor Corcoran agus chumá le Cormac Dillon an bhirt strachas i chéile beagánín. Ón Morrisig míú inis go gas siad a bheith airich beidir tucha cart an duine inis sa bheith scoilte níl ag deir tá sé sásan falláir bheit thart ní mór dómh inis a bheith airich. Sé nómad cata in san tarna le. Ionad inis a teachtasteach ar na Gaillimhe is na ihar fithedó a teachtasteach agus sinna límo chníle fearile de fanna na Gaillimhe agus sa fágan na park an son Sean Hansbury. Má se ahrú déint an son ag an manasteoir Maris Sheridan. Má darút an Leathcheannais eile le teachta Ollscoil na banríon agus Ollscoil cahar bhleá clíadóchas éireann chuir athleó níos túisce agus falláir bhaimse ráiste im lá clíoch ní léon falláir bhaimse an sá caníl go réasúnta maith an sá cos lí agus é sin smachta go deas an son ag James Horgan cúlín níos túisce ach ní léon ceannas na fórna tréis scóra chaimsú go dtí seo in san tarna le tá buntáiste tucha an son ag an réiteoir agus ag a deire dul ar náistá Tom Cunningham scuilann sé féit an buntáiste fós. Scuile ag an réiteoir bhfuil gá ag léigh ar náis is gá thug sé tamil fad go leor an son dóibh tar an sé an líne bán a ríist agus beag sean an son ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh tart fé gá feinte agus dul chun ceang ag tús well ní tús an tarna le héad tá seach nó an inis dúra caite. Leis tá sé chuna ceansa a gágant fé Michael McSweeney. Ollscoil na banríona agus Ollscoil limní be cearta marrá atá going amárach an san clethe Leathcheannais eile. Ach deise an dáhéamh sin fiochantasteach ar an action so tráóna sa le níróide sé seach ar clethe héin seachúgan is. Michael McSweeney ó Chnach na Grí. Tá an réiteoir a dul ar náis chun leir le fear na Gaillimhe tá Coláiste á choréir an tá chomá agus well tá sé create go maith an son. Fear leir park atá gceis na Déardaoin. San go gas sin far go gágan se tá sé ar leachos agus é fágant an son. Leis ar deire beag an seans ar náis Coláiste na hOllscoile Corcaigh agus sé Michael McSweeney atá féin ceansa iirecht gá feinte go siúd leis an dasóg an ceansan ag tarlingt ag a deire seachtí lámh an cúlpáire agus níl ceachtar dus na fórna tréis scóra chaimsú agus 8 nómad go le caite. Sin an dul le bhábhar na Gaillimhe an son. Leis ard aber an son a dhéanamh Canis Mulligan. Ruirtear scuile leis an immert agus seans go siúd teachtar an únsaí bátáin eile. Tá na scór na có gabhain in san tarna le is a bheoh fiach le circe agus an dáhéamh den bhard chosant ach iirtíar stré ar an dáhéamh den farcan sa. Beidir bhfuil deis
Gaillimhe Coníle teachta seach ar an action. Dír take seach mar an dí. Neacha cé tháinig seach an Déardaoin. Lena mí leis an imirt. Tá craobh churann Shigiúir. Buaite ceirmh ar fad agus fithe i Corcaigh. 3 nuair agus fithe i Ollscoil na Gaillimhe. Má sé tá siad gobar gáb. Nis beidir go deis i Ollscoil na Gaillimhe. Mark McInerney. Ciún go meas tarna an mór an action agus sellh feicithe tá Cluiche maithe chuirla céile inis. Beidir go deis ar cúlan Kenton Ibristeach an cúla. Búlteach níl an chuntar glanta go fóil in ádas an éan son. A chugan lán cúlí Jacob ó Driscoil ach bhí áard seansan son. Ar cúl ach an maidide trasna an difríocht. Idir iad agus cúla caiimsú an frihansaí Maranson agus an lán tasí Conor Daly take amach an Kenton a smachtú. Nis beidir go just deach fios ar chuirsaí scórála. Deis Coláiste na hOllscoile Corcaigh. Ibar Nash son. Brú agus fear an a bhaith dhéanamh son. Ag na cuairtóirí has sé teacht ar Nash go deire go fada le Chris Conneely. Thar cloch na cuilte le Pascard isteach sa lár. Michael McSweeney ag a deire agus ard cúlín ag McSweeney. Cúlín after ríist. Bhíidir feinach thóg sé tamalín. Ag a deire thar cloch na gríomh aimsún chéad scór sa tarna le. Agus well thóg sé Ollscoil den ómad an count son. Héna cúgla héna cahar. Can good a Harnash Dura Corcaigh. Favourite Reach tá Conor Daly tapnís mó seachas an action le Tamlín nós. Deis sin Cormac Dillon ansaí eile hosna. Beidir go spreagadh an cúlín déanaach sin ó Michael McSweeney iad. Harnash sin captain sin Rory Murphy. Pass scuilte go maith ach ag deir ró sé amach agus Colin Malloy ó réon henní má ábalta teach seachas an action. Daly ríist. Scuilte seach an son ag Jacob ó Driscoil. Beidir níos mód an sellh a coch, níl se le feiscint ar clár na scór agus Ollscoil na Gaillimhe teachta ríis. Kyle na Hamána a réir a go na Ollscoil Limení. Hís in Limnach beag na Pelladóri géirí dul céim níos fuide agus áit bhaint amach sa craobh de chéadín se chuain. Rúthar maithe dhéanamh inis agus díreach tríd i gcónaí ó blachál anna bheith déanta an riirtí Mark McInerney. Tá sé Harnash son ag an lán tasí Cilín ó Corín. Harnash a hén sé siúd agus tá fearg le na pelle hís function in for tháinig isteach Gaillimhe Coníle. Néachíonn si go fóil go bhfuil na lámh an áda beidir go bheith ógan isis. Dín taobh sa. Cúlín atra a gcónaí ganach scór amháin feice ón mrise. Agus deis inis teachan ceang ag Mike Mahan. Ó, lagiúirt an son ag deir Gaillimhe Coníle de hiúis na bróga. Cúiceann de seansan isis Cailtan son ag Ollscoil na Gaillimhe. Kick amach a ríis le teachtan son ag Austin Murphy. Ciún le Tamalín. Ahrú a dhéanamh an son go sellh a chustólam ach ag deireadh nar hosna ar Nash Murphy leis a gic. Smacht ar Nash ríis go deas an son. Tá ó Flaherty tá teach dígur ní go seachas an action an son. Flaherty fós a dul. Carrick tastáil an son tá trúna Carrick titim ar Nash. Gur gé a stoppa ach ag deireadh tá spás ar Nash an son. Siirtí Shane McGrath. Leistigh an son tó Coníle. Ach lagiúirt an son ag McGrath agus deis ag Austin Murphy teach amach agus sin a smachtú. An dáhéimh cailún go leor seansan an sá. Gan a cúlín óán feice in imimecht trí nóidíag. Is sin ag Michael McSweeney. Fear Lár Park ó Chnach na Grí agus Coláiste na hOllscoile Corcaigh bhfuil chuirteach an son Níl Dearn réitor. Nis tá go leor rán ar an taobh sa. James Horgan chun sin na hosnú dóibh. Lasmá tá Chris Conneely. Pass na guard ag a deir Harnash an son de Conor Daly. Ach tá sé sin Míchéal Mícraing Mídíleach. Agus be kicks there le tacht as sin.
Shahrú a dhéanamh is Coláiste hOllscoile Corcaigh sé Ionad Daly a há fágan na park an son agus cíime gan second céá takeisteach in áit siúd so we're iver Muirdíge tá gceist an son Sinead Donncha Desmond ó bhailinn Chollaigh ach tá kick séir ag Coláiste hOllscoile Corcaigh tá na cúlín amháin in imimecht ceathair uair a clig deis curla sin agus péire hágant atransá ag an lán tosaí atá sé agus sin cúlín iver trí tránón ag Conor Daly Déanta go maith siúd héna sé gona héna ceathair Is níl éon scór ón mise aimse Ollscoil na Gaillimhe ach é sin ráte tá siad go mór in san íocht a gcónaí ansá Smachta go deasarí se go bhfuair an áitiúil beidir go ag fiosú díag ar níg ach pass an son go raibh obair le déanamh ach tá seans an son ag Tom Cunningham tá sé sin ag casa áfach díreach leis má go deire se séich an de seans in is cailtecha Cic amach a rís le teacht ó Cillian Walsh Spragé an ag tastáil na cuairteoirí ansá an scóráil a thosnú dó bhón mise John McMonigal takeisteach fear bhuió ní bhaid sé deis trosáirithe smachta go deas hail an son Deardaoin ag Ollscoil na Gaillimhe ag gicin amach féin a bhuachant agus tá lús sin ag Coláiste hOllscoile Corcaigh deis ar scór tá Ilín Géir go amach tá sé sin sláánna go deas Cúlín maith an son an bhearna sin amach a rís tí trí cúlín Ilín anna chéir an son Déanta go maith ag Cormac Dillon Héna seachtanis le héna ceathair má se an bheith ar na díag ar níag á Ollscoil in san tarna lehansá saoir go bháil híos fún an son ag Shane McGrath go Cluiche seachtaí lí mo chaníile Nis céir is féidir le dhéanamh chun scór a gaiimsú mar sin hastín mar dhéann siad ceann amháin seans go dtí go hiile a chun mar sin níl éon ceann aimse Tá ó fleathirtaí inis Mílan says crocht céin meas na dosa ag Ollscoil na Gaillimhe sa tarna le Críochann siad an chéad le anna bhathair fad deis go deire ag ó fleathirtaí an ceann son go bocht ar thaobh na lámha deise agus sé chéin na seansan is caiilte Well tá Paul O'Keefe fécinn ar cúpla immerthóir sa meise thugann teach tá trúr ag taobhú sin na banisteoir ar nó Coláiste hOllscoile Corcaigh agus tar nó taobh leis tá fuair an láidir banistíocht de Billy Morgan duine na saidúirí na blianta fada tucha ag carúla fórna na hOllscoil ansá fuil ámh tucha de bhirt an son ag ón Marsaí agus action a thosna an son le cic amach le dearbh Ríist Coláiste hOllscoile Corcaigh go déanamh go maith ar naisian sádí Michael McSweeney for sé áir cúlín ó chéanamh dóibh Galore action feice go maith Conor Daly tránóna Cliste tríd an clúdach magalóir an seosá agus deisiach na cuairteoirí teachta ríis cuoining fós níl éon scór ón Miseá agus sin 8 nóiméadíag seach sa tarna lehansá Héna chun le pelodóirí maithá tá sé sin ormarcha gáfach drochian sethe sin tugann sé sellh éas go naisian son agus Donncha Desmond ábalta Coláiste hOllscoile Corcaigh a chur ar an ansaí ríist lábhard an son gan ceist ligah do ceann marthógan ach be sé sásta réon cuma dul dín taobh hain tá croch níos fear go cinnte I meas na dosathe ag Coláiste hOllscoile Corcaigh tá cumas agus ábalteachtacha agus an cúpla scór ón mise sin in difriúd in áíire. Is Michael McSweeney beidir cuioineh ar ceanna hain fear mór láidir se go deir an pasta go ar naisian son agus deis ar cúlín ag Cormac Dillon tá sé sin ag éiríist Ard scóir ríist ag Dillon
Agus an Ionad tú le taring clóhan is díag ar níag. Héna hoc le héna cahar. Get out here. Give it in. Nish, Corcaigh Tráchtaire ríis, tá sí láidir agus tá sé Rory Murphy for sé cúlís lútha, tá sé sástan pass a hart las man níl sé peoch lehelasach agus a nish tá sé ag socrú seachs de scóráil. Anna Comasach ag bogad gomach an tosig agus a brabna súltán bhearna síntamach a ríist. Cúil agus né gúlín in eiste gúna héna cahar. Agus ahrúil in eiste déantan son. Ag Ollscoil na Gaillimhe, tá sé go bhar fithe seach sinna Tom McGrain ó Chail Dara. Mór in eiste cúpla ahrú dhéanamh agus stad seo. Leis an cic amach tócan son. Ag Cillian Walsh is gád ofan ceann son na bhúchant agus tá sé déanta agus snasta. Agus réitorcan is sin na gléig ar náis has to go sin na bhogad go mar. Canas Mulligan anna éifeach dómh tránóna ag buchan sellibh an réitorcan is. Bholisteach ach has to go sin na bhogad. Cúlín mar Arispar is mór an méide in áíire in san méid scórna tá fecinn so tránóna. Cuoining nach bhfuil éon scór aimse in san tarna le. Ag Ollscoil na Gaillimhe beag díán downar le sin. Ach, da bheidir cúpla íre beidir a gáfhainte, Mark McInerney in is beidir glór na pelle, sin éon fear chun na scór na chaimsú, fear chun ten clárbal, ní bhaid sé deis an trosa, beidir go dtreacha sé ar náisiir an tarna íre to ríist Canas Mulligan. Límo Caníla, ceann cor síosaige, duine an dá haimh, Límo Caníla le pastín taobh hail, beidir deis ar a gáfhainte, má tá misneach ag duine tard fé, tá sí leistigh den stúanis, ceann amháin a bhí go cá, duine ag éon rud an gnóga stad seo. Las mud an stúan son a bhí Hans Rear feig second. Límo Caníla ar an lína bhfuil brú Míchéal níla ar an réitor. Tá Mark McInerney ar an taobh sol in a lámh an orda. Ní cínainge. Beidir níos go bheiceigh. Seachtain go fáil le Conor Sheridan. Ní siad a gimmart mar iarán beidir sin an difriíocht agus stad áirithe seo. Cuairt gan a bheith chumas tá the Coláiste na hOllscoile Corcaigh ag garad tríd ríist an son tá fearr ligig ach tá iirecht an son Canas Mulligan. Ag a deireadh díreach leistigh den chúile thug sé ghánómad agus fetheartha. Ach tá Canas Mulligan treis teachta níos na parca agus ar deireadh scóraach aimsiú do bhaintear na Gaillimhe sá. Agus an bhearna leidú boutamán eile ceir a chúlaí natara. Leis cuoine gur chríocn siad an chéad le an a láidir beag le héidir tastálann so mátá siad chuna bheith in san craobh an teachtain seo chuing a lámh an orda agus buntáiste tucha. Deis ar gáfhainte. Stop ag an cúlpáire, bhfuil éon fantáiste ní leanar ag gimmar deir sé. Agus deis an istal ar neis agus Conor Sheridan teacht. Scór ag tastáil ó Ollscoil na Gaillimhe. Buamach as a clé cearú cena se gona Coláiste na hOllscoile bailíocha clia. A le cúigh gona nád a ceartíag. Agus Mark McInerney le sé cúlín an tránóna sin Cillian ó Corcaigh le Corcaigh a go dtí seo tránóna tá bheirt ciún go maith. Leis bhfuil hiile scórna in lads an Gaillimhe sin hín ceist. Banistúir ggéirgí de grís an sá don seach nómad atá fácathe. Lámhhardan son an réitor scuile leis an imirt. Carrick tastáil, ní léon carrick teachtain son na gataire. Agus caiisi tard fééis scóraach lágíirt se sin agus Austin Murphy lá nábalta é sin bhanistú istigh. Tras na chúlhéí nach carriir teachtain son na Michael McSweeney. Gúling crúgan son na Drisleáin. Rory Murphy san ád cearcan carú leis an glanna. Stoch ar mór am lán tá Coláiste na hOllscoile Corcaigh beáí níos fearr an tá tránóna sciorn an fel uhan son agus tá deisiad na Gaillimhe teachta ríist. Teachtamach an son tá Mhic maithan. Límo Caníla inis. Beir
Well, she's a trailer cool. Well, then again, there's a good old definition pressure fight to Shiggins on Conor Sheridan. Dacarty and Fella Horduk. Níl Coláiste Céilte Ard Cossington on Coláiste and hOllscoile Corcaigh. Agus Deishala Cailton on the Corcaigh. Glanta Traston on O'Colin Malloy. Cluggerog will cúig nómad go le fós le Himmerton tá. Idir na fórna tá Cara Coolín. Passion le for balla he's a Chris Keneally. Tráchtaire Nations on Tom Cunningham. Is Ruher Mahian for his Lord and far Cluiche and Tronona Connor Daly. A Hain agus Michael McSweeney Gimmerter House. The near an O'Toole, her Nations agus Desh Tráchtaire Nimmertig Donegal Desmond of Alan Collig. Rawa Aaron Dave Howland Lon Cooley Dinnacha Shoe Jacob O'Driscoll agus Tosnogan Eric score Chaimsú Aaron Dave Trasna and agus Tom Cunningham Mactin Cleahan Illing and Chachnis Gera Goni a Beshid Bras Ossan Spanish to Ama Gaderet Hashid Con Tossig began to Harrington Sonach Skill agus Bedwil Desh or Coolel and counts on Isha agus I get Dera Cos Corlesh agus by kick Coogvader agus Dahad Ega Dera V Shans Glorver and son her Coolel and son O Cormac Dillon at Eric shoot im clay agus an kick Coogvader agus Dahad Marhara Queen can make an turn a clay like and she going to Tronona Mark Ollscoil na boundary no fail first agus Ollscoil Limini Bio O Valle Anaba ach by Countess na Forna shot Aun Rompa agus ag a stad shot on Bontáiste Coláiste na hOllscoile Corcaigh. Leis Austin Murphy Cléit chun tosig. Fé van Cearnómad go nám fácathe. Cara Coolín na scarúnt na fórna ó Míchéal tá sé sin ordathe tóiste agus slánathe go maithan sonnig an cúlbára. Cúig Coolín after ríist. Coláiste on Feiceag an Réitor. Gachar de Dullah over Coláiste na hOllscoile Corcaigh ag stad seo. Tá siad cúig Coolín chun ceangan tá beidir go leor sin. Ganach éon scór amháin sa tarna le ag hOllscoil na Gaillimhe beag díomán downartha le sin. Sin ag Mulligan darnó. Cosantóra tháinig chun ceang agus seachas sin mar bhí mé rá cóimirt asnamhach im asna dosathe an tá tróna sa tarna le go thora bhíidir anamh as chéad den ómad ribh brise. A collatach ón mission tá agus chlár na scór iad cúig Coolín fána tá mé Denver Macbhfuil an tarna Coolbeidir le Tráchtaire bail de Coláiste na hOllscoile Corcaigh tá siad sásan na Coolín na hógan táfa ag dara tuigeann siad anis níl le déanamh ach an cléthe leachcheanna se bhócant agus dul Jean Crave agus é sin críoch agus snastan son ag Ciarán Sentry an ché Coolín agus siú Tróna. Kick Míchéal le teachta Cillian Walsh. Ach na scór na anna gánar fad dos na cuairteoirí sa tarna le. Aber bha dhéanamh an son híos fuain ag Chris Keneally tá sé féhrúil tá sé cumad roiáda go dara. Nes Mark McInerney rá tóg an rúthar sin agus imime gleat. Seachas é chuir seach níl sin ag Bert Mariarn. Níl an sais cóhiisiún sin atar an túsan is seachún nes deis ag Tom O'Flaherty. Tá bhaid is Coolin éair thar gán se thnáis sa cluiche iad Iirecht an son ar Coolín ag ón Colleran. Bhí sé go másí céad le bhfuil tá Coolín a leim sin son aige ard scór an son ag fear cumann Fáric Mach Fíris Ros Cumán. Héana dóin is go siúd. Cúig Coolín a ríist atere. Nes tá Cluiche gúil cúig nómad fóstal dul, tá nómad go lethir a leid, so beidir gúil Cluiche gúil cúpla nómad am cútah gorta ag na lads ón Gaillimhe. Tá sé rá gúil dóhan am a fós a going. Agus, well, ag le pelle tá má dhéantú scórna ach tá siad ganílach péir a feit ón Míchéal Harú déantan son tá sin mar gratha fágan na parca. Agus ifir cúig stig sin é Dara Hurley far bhuió tá kick amach seolt go fad an son.
Mit san nóma dearnach do gná man sá. Gwyd ar nasin san na Ollscoil na Gaillimhe agus beir go bhfuil deis na fós a cod Déardaoin. Sleann chun talún ar nasir na cosa. Tá meach beagán níos mód a choimart atra. Cáfis. Leis an passion ar nas go fada le Brian Cogger. Favourú tá obair le déanamh chun na canta a bhailú Ross atra. Agus ag a deire ó le cosa buint ansa. The Kieran Santry Déardaoin. Agus réitúirnis ag léici mar thóir trasna chuige ag kick sér le teachta caiise dul ar nas cumach an leabhart in ag an teile. Roint mar thóiris leabhart le na chéile. Tá sé dul ar nas chun leabhart le Burtonson chunig sé ag an asan action an son. Agus carta buí nochta an son. Agus sé ihar fithe. Keep it again second Keita me Shakan Lauren Raitora is far Corcaigh me Shakan Lauren Raitora Shna Darrow Connor stolem. Tá siad fós strach as a chéile an son ag beag an kick séir ag a deire. The tacht ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh. Agus Rory Murphy chun é a hógant of an captain for sé coolúntaach sa chéile. Cannar to testal. Me Shakan am coat of Gart an son. Elin chórtha feice an son. Ach beag cúpla nóbal de Coláiste. Coláiste an son Gael to Ollscoil na Gaillimhe. Cúlín atragóní. Dearan gur leor ag a stad seo. Far Corcaigh sínt an son agus beag Coláiste testal. So we're being Dr. Connatar duty and so. Tá lína bán taringha. There's Cormac Dillon. Tá fós favourú an son. Réitóir go bhága sé. Ach tá sé creatú go maith an son. Shigiúir beag an kick séir ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh an táime go macht an sá. Iad an ád fádal ar náistín Leathcheannais. Leathcheannais chun Mhic Shigiúir a bhuaidir go dearnach. Gábhílagus a fithe trí tá starúntaach sa chomórta seachaá. Tá an golóir peladóirí os na fórna seo héna ráití fórna idir chaunta in sna blianta na dhéag sin a bhíon cuioine mór amachchar ar na léanta a bhíonn si gimmert sa chomórta seo. Chuirsteach an son ar collar an bedrin duine fearr tá spáint an sa tránóna ach tá imar an sa híos ar a bar níl réitóir sásta tá sé gúrig an Coláiste bheith tarlú an héamh na park seach ar a park inis. Lena mid an immert. Tá mid ránómad a sigin am cút of Garta. Tá mó flairtí cool a hastín godóid agus tá seo má tá éon seans chun a bheith na Gaillimhe an sá. Beag dímán downar leis an taspáint a scórála ach go háras tarna le nún sais aspa scórála más má leit ganach péir aimse hón rise. Clénach rah thar mulla Berta ach mar bhí mar rán ní leor ach an cléthe bhúcant ag le Leathcheannais agus an brisan son go deas thar ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh. Coláiste son agus chuirseach a míos leach é thar an bhór an áitiúil. Ní mór an action a Leathcheannais an son. Tarna Leathcheannais teachta mar go bhaile an abba Ollscoil Limini agus Ollscoil na Bán Riana. Ach an chumagus an deir ar scéil an sa gur bíd Coláiste na hOllscoile Corcaigh an chéad ar na bheith dul IT Park an Crocaigh. Déchéadín se chuin le bheith le feiscin beor TG Cahir. A bharvan na Gaillimhe an cansa. Oh love an order fad an son mór haimplar Cilly nó Corín. Ní Cilly nó Corín bhí an me le scéileach Jack Folan. Ach gan éon carta a sin. Is sé beag nach stracha ar fad. Ag a deire beag kick séireacha. Tá trínomad go le caite den am cút of Garta atra tá cúlín má se tá ráscóir tastal péir de Harlóig. Some gur fiú beidir tart féin rá feinte agus sé McInerney ó chaun den chlár a shrílig leis a getóg mór an deis na gan a bheith get tránóna aspas a láthir stachuig ach tá seantanis leis an dá feinte agus scóráin a gágant atra tá sé sin ag taistil agus an rud durig a bhí úg an son bhil sé get tá sé Mark McInerney
Máise scór maith go siúd. Héna hocht gona héna héntí. Máise. Scór bháin atra. An meid deisiúáin eile ag na Gaillimhe agus dráma chuin. Sinníon ceis seileh an na hocht ganis. Tá sé an aisiá. Cé eile Canas Mulligan. Nis beidir an líródáir le chuir seachta imime le cearnóg. A chuoinnig caiig tarmh ag an Sáteánóna. Bhí Coláiste na hOllscoile Corcaigh ar a sábhín so. Dar a bhór an tarna le seo ón callar in isis. Well sin fear contartach an cúlaige si chéad le. Déanta go Cluiche de le darna in isis. Beidir go bhfuil an brise stig tá seans Tarrington son. Curramach ar Corcaigh a Carnation so. Tí Canas Mulligan. Tá Town Cotton so. Deisna déna go dearna caiigh siad an ceann na chuirteach a ríist agus duine le darn nó Tráchtaire beidir go deisna sa blochail tan son ó iireachtaí collar in a ríist agus leis sin an adóg dhearg sétan son ag an réid thór dram istigh an son ag a deir bhí seansanna fé chógus fé thrí istigh ag collaran agus ag na tosathe ó Ollscoil na Gaillimhe ach tá gnó déantan sa Tránóna ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh is siad a bheith go dul raighdín Cluiche décédín seo chuing Spántas nach raibh úntach ach is Loré chunáta bhaintach in san Cluiche an scór deargansá ó Ionad Spórt na Muirdíge I gcathair Corcaigh tá gnó déanta héna héntíag ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh héna hocht ag Ollscoil na Gaillimhe cógáirdagus leis na scoláirí ó Corcaigh. An son lús maith agus siúd tá sé fósadul cá sé teachta beidir bhfuil deisintá an ceann son íseal agus tá cúla a deire Coláiste na hOllscoile Corcaigh le cabhar iireacht agus deis scóráil in isis ag Ollscoil na Gaillimhe an fearlár parca bogasteach sin é Déardaoin tá sé Cluiche anna bhain son ach denas fin gic ártha agus beidir bhfuil deisir scór an ceann son ag taistil ó bhró Cormac Dillon agus an módíireach an son ní raibh denas ná deabhain is Russ cumáin leis gitóg an ceann son scuilte staach agus ag a deire tá sé sin Harran seasnán sa D. James Hargan seans ag Hargan duine chur a gá Hargan a ríist Hargan an ceann sa díreach ag a deire leistigh den chúla ardaburden Dimmer sé an créimhacha ile éiring nócha sé agus nócha seacht beidir bhfuil deis an son agus an ceann son nada sa líntán Cúlúnta an son ag Ollscoil na Gaillimhe agus deisir cúlín an cóscóirne ag McInerney tá sé sin Tóiste agus tóiste go maith an dáfhainte mar thura agus an tóiste tá si dimmerthe amachchas an immert agus an scóráil iireacht ard Gaillimhe teachta an son agus ag a deire an cúlín chláirthe well heag tá Cluiche maith chuirla céile inis beidir go bhfuil deisir cúlan ceann son imirteach an cúla búteach níl an chuntar glanta go fóil ar cloch na cuilte le pascarda isteach sa lár Michael McSweeney ag a deire agus ard cúlín ag McSweeney Cóchant agus tá lús sin ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh deisir scór tá Ilín Geir goach tá sé sin sláán go dáas. Cúlín maithan pasta go Carnation son agus deisir cúlín ag Cormac Dillon tá sé sin ag éiríist. Ard scór ríist ag Dillon. Ar an áitiúla tá sé Rory Murphy for sé cúl níos lútha tá sé sástan pass a thart las má níl sé peoch lehelasach agus a níis tá sé ag socrú seach sa scóras. Beidir bhfuil deis ar cúil eile an ceann son íseal agus ag a deire cos chur leis. Tarna cúil beidir le teachtar bail de Coláiste na hOllscoile Corcaigh tá siad sásan na cúlín na hógan táfach ag a deire. Tuigeann siad an isis níl le déanamh sa cluiche iad iireacht an son ar cúlín ag ón collaran. Bhí sé go measa chéad le bhfuil tá cúlín eile aimse an son aige ard scór an son ag fear cumann far sean an isis leis an dáfhainte agus scóráánach ágant atra tá sé sin ag taistil agus an rud deirg a bhí úg an son bhfuil sé tá sé Mark McInerney